Neučesaný, make-up mám rozmazaný. Cezhraničný obchod. Zadarmo. Hej? Odpoledne vám přeji a vítám vás tady co nejsrdečněji u nás v Babicích v areálu Muzea na Mítince. Som veľmi rád, že po určitých rokoch sa nám podarilo znovu trošku vo väčšom počte prísť do vašej obce. Áno, sú to dve ruky, ktoré sú prepojené a podávajú si ruky. Toto je k tomu. A tu ešte taká drobnosť, aby ste s manželom mali z čoho piť to vaše dobré víno. Pozdravujem a spoločným účinkovaním speváckeho súboru Dolinka Slušového za mnou a z Klenotnice z Obziniec pod Javorinou chceme vám priblížiť obdobie od Fašianov až po Veľkú noc. Požehná ta Pán Boh milý,
dá ti zdravá, šťastná slíp. Lebo to je stará vec, že najväčšiu škodu máva iba skúpy lakomec. Mám jakomek urovaný, nemá okien ani brány, a ja sa dobre mám, a ja sa vychovám. Raděj mi muzečka pekne je to, zaceluja celoveto. Raděj mi muzečka pekne je to. Prosím ťa pekne, jak tebe to dobre prospelo, však ty si tak pekne vyšibaná, chcela si opeknela, čo ti poviem? Ale prosím vás, páni muzikanti, nerobte si srandu a nešipte ma. Mama, Bože, mama, keď ja budem sama, tak nás popúšťame se. Už ma neopravujte a hrajte radšej. Jak sa nevína, budeš ma vemená. Jedno stará dievka a v druhé Mariena. Toto bylo stavěné jako kaple, ale potom se to stalo kostelem, když se tady vznikla samostatná farnost. Stavba započala v roce 1898 a stavba byla potom dokončena v roce 1900, kdy byl kostel na svatou Ludmilu 16. září, septembra slavnostně požehnán. Když tady hasiči žehnali novou stříkačku, tak to sfoukli z jedné vody na čisto. No, z toho záměru zůstala ta první část kapli věnovaný Františku Josefu I. Ty peníze bohužel pravděpodobně nedá. Keď si ma nevezmeš, to rozaženu, nedávaj mi rúžu, keď si ľúbiť prestal. Za falešnú lásku by ťa pán. Že som opalu stříleli, oni o mě nevěděli, já jsem na posedě. Posledčím tam stříleli, já jsem čekal na líšku, ale oni stříleli posledčím, že jsem opal. To si představte, co to jsou normálně za obyčejní lidé, za blázně, všechno možné. Takže pytláky máme, jak jsem to říkal, dva druhy. Ti druzí, co byli, tak bylo Vindová byla chud.
na sebe, abych neošidil ja tebe. Kam sa prázdna huba láska stratí přes se. Ježišmarja, bacha! Vidím, že sa dobře bavíš. Ja ne, Ženiť sa máš ale a místo toho tady chlastáš. za mnou sú maliny sú, hodne ich natrhá, zdravenej sú. Bolo nám tu dobre, sme spokojní, ale čakáme vás v Obzinciach, na dní obce, v Obzinciach. Přijďte, príďte, čakáme vás všetkých. Ďakujeme za všetko, čo ste nás dneska, čo pre nás ste všetko spravili. Ďakujeme. Všetko dobré. Super, super. Ďakujeme. Ďakujeme.